Her günä ekmek. Onuştan herkezi, kim işider benim sözlerimi da tamannêêr, benzedecäm arif adama, angısı yaptı evini taş üstündä. Evangeliya Matfeyadan, 7-nci baş, 24-üncü er. Binnärlän evlär daalêr, açan geler büük yaamurlar, o üzdän, ki onnarın temelleri pek yufka. Temel vakıdında yapılmadıysa kaavi taştan, ev çok sürtmeyecek. Hristos annadarkan, ki lääzım yaşamanın kaavi temeli olsun, örnek getirärdi evi, angısını kaldırmışlar kum üstündä. Birazımız kurêrız yaşamamızı çetin taş üstündä, angısı daalmayacek ne kaavi lüzgärlerdä, ne yaamurlarda. Birkaçı sa düzerlär yaşamalarını kum üstündä. Büük saurgun geldiynän yıkacek o evleri. Kim var onnar, angıları yapêrlar ev taşta hem kumda? Allahın lafını işidän hem onnarı yaşamalarında kullanan adam, o var o ev taş üstündä. O kadar ki onnar, kim işider, ne söleer Allah, ama yaşêêr başka türlü, onnar benzerlär temelsiz evä kum üstündä. Bu dünnedä var çok fikirlilik, nasaatlar, yardımcılar. Bunnar hepsi pek lääzımlı hem pek islää. Ama biz yaşamanın temelini kurmarsak uslu seslemektä Allahın dooruluklarına, ozaman biz kendi başımıza açêrız bela. Yapmaa onu, ne deer Allah, bu bir hem yalnız dooru fırsat kaldırmaa deyni taştan ev. Kimin nasaatlarına siz sesirgenersiniz taa sık? Nesoy var nicä çetinneştirelim evin temelini, kullanarak Hristosun laflarını?